Croeso cynnes iawn i chi i'r oedfa a hithau'n fora sy'n cyntaf mis Chwefror. Da ni yma i addoli Duw hefo'n gilydd. Da ni'n gwybod na fedrwn ni ddim gwneud hynny yn y nerth ni'n hunan. Da ni'n gwybod bod rhaid i ni wrth gymorth ysbryd glân Duw i hun. A felly dowch i ni ar y cychwyn cyn gwneud unrhyw beth arall ofyn i'r arglwydd am i arweiniad. Dowch i ni weddio. Un tad, neu di'n harwain ni yn yr oedfa hon. Neu di ofalu amdana ni tra da ni yma. Neu di fendithio pob un ohono ni sydd mewn unrhyw ffordd yn rhan o'r oedfa. Ac yn dy ffordd i'r gael di dy hun a wneud di yn huno ni trwy weithgaradd yr ysbryd glân yn y plith ni. Cyfeirian meddylia ni at dy wirioneddau. Dysg i ni sut i'th barchu di, sut i'th ofni di, sut i'th anrydeddu di ar cyfan sydd yno ni. A boi di bopeth a wnawn ni ac y ddywedwn ni, yn roed fa hon a weddill y dydd, fod clod a mawl i'th enw sanctaidd di, trwy Iesu Grist yn harglwydd a'n gwaredwr. Amen. Rhagluniaeth fawr yn ef mor rhyfedd yw esboniad helaeth hon o arfaith Duw. Mae'n gwylio llwch y llawr, mae'n trefnu lluoedd nef, cyflawna'r cwbl oll o'i gyngor ef. Llywodraeth faith y byd sydd yn ei llaw, mae'n tynnu yma'i lawr yn codi draw. Trwy bob helyntoedd blin, terfysgoedd o bob rhyw, dyrchafu'n gyson mae deyrnas ein Duw. I thwllwch didew sydd yn olau gwir, i dryswch mwyaf mae yn drefen glir. Hi ddaw a'i throion maith yn fuan oll i ben, bydd syni wrth gofio'r rhain tu draw i'r llen. Mae'r darlleniad yn yr Hen Testament, mae o yn y ddeuddegfad bennod o lyfr cynta'r Brenhinoedd. Aeth Rehoboam i Sichem, gan mai i Sichem y deithai holl Israel i'w urddon frenin. Pan glywodd Jeroboam fab Nebat, oedd o hyd yn yr aifft, lle roedd wedi ffoi rhag y brenin Solomon, arhosodd yn yr aifft. Ond galwasant amdano. A daeth Jeroboam a holl gynulliad Israel a deud wrth Rehoboam, trymhaodd dy dad yn hiau os gwneud un awr ysgafnhau peth ar y gaeth iwed caled dy dad ar iau drom a osododd arnom, yna feth wasanaethwn. Dywedodd yn ta wrthynt, ewch i ffwrdd am dridia, ac yna dowch yn ôl ataf. Aeth y bobl. Ymgynghorodd Rehoboam a'r heniriaid oedd yn llys i dad Solomon pan oedd yn fyw, a gofynodd sut y byddech chi'n fy nghynghori i atab y bobl hyn. I atab oedd, os byddi di heddiw yn was i'r bobl hyn a'i gwasanaethu a'i atab a geiriau teg, byddant yn weision i ti am byth. Ond gwrthododd y cyngor ar oes yr heniriaid, a cheisiodd gyngor y llancia oedd yn gyfoed ag o ac yn aelodau o'i lys. Gofynodd iddynt hwy, beth ydych chi yn fy nghynghori i atab y bobl hyn, sy'n deud wrthyd ysgafnha rhywfaint ar yr iau a osododd dy dad arnom. A tebodd y llancia oedd yn gyfoed ag ef, fel hyn y dywedi wrth y bobl hyn sy'n deud wrthyd, gnaeth dy dad yn hiau yn drwm, ysgafnha dithau arnom. Ia, dyma a ddywedi wrthynt. Y mae fy mis bach i yn braffach na llwyna fy nhad. Mae'n wir i'm tad osod iau drom arnoch, ond fe'i gwna fi hi'n drymach. Cystwyodd fy nhad chi a chwip, ond fe'ch cystwya fi chi a phrewyll. Pan ddaeth Jeroboam a'r holl bobl at Rehoboam ar y trydydd dydd, yn ôl gorchymyn y brenin. Dowch yn ôl ataf mewn tridia, a tebodd y brenin hwy'n chwyrn.
diystyrodd gyngor yr hyniriaid a derbyn cyngor y llanciau. Dywedodd wrthynt, trymhaodd fy nhad ych iau, ond fe'i gwna fi hyn drymach. Cystwyodd fy nhad chi a chwip, ond fe'ch cystwya fi chi a phrewyll. Felly, ni wrandawodd y brenin ar y bobl. Oherwydd fel hyn y tynghedwyd gan yr arglwydd, er mwyn i'r arglwydd gyflawni'r gair y lefarodd drwy a heia o seilo wrth Jeroboam fab Nebat. A phan welodd holl Israel nad oedd y brenin am wrando arnynt, daeth atab oddi wrth y bobl at y brenin. Pa ran sydd i ni yn nafydd? Nid oes cyfran i ni y mab Jesse. Adre eith bebyll Israel, edrach at dydy dy hun, Dafydd. Yna aeth Israel adre. Ond roedd rhai Israeliaid yn byw yn rhefi Jiwda a Rehoboam yn frenin arnynt. Pan anfonodd y brenin atynt a Doram, goruchwiliwr y llafur gorfod, llabyddiodd yr Israeliaid ef a'i ladd, ond llwyddodd y brenin Rehoboam i gyrraedd i gerbyd a phoi i Jerusalem. Ac y mae Israel mewn gwrthryfal yn erbyn llinach Dafydd hyd heddiw. Wedi i Israel gyfan glywad fod Jeroboam wedi dychwelyd, anfon asant i'w wahodd i'r gymanfa a'i urddon frenin dros Israel gyfan. Nid oedd ond llwyth Jiwda yn unig yn glynu wrth linach Dafydd. Pan dychwelodd Rehoboam i Jerusalem, galwodd ynghyd holl dylwyth Jiwda a llwyth Benjamin, 120 o filoedd o ryfelwyr dethol, i ryfela yn erbyn Israel i adenu llyfrenhiniaeth i Rehoboam fab Solomon. Ond daeth gair Duw at Semaia gŵr Duw. Dywed wrth Rehoboam fab Solomon brenin Jiwda, ac wrth holl bobl Jiwda a Benjamin a phawb arall. Fel hyn y dywed yr arglwydd. Peidiwch â mynd i'r yfela yn erbyn eich brodyr yr Israeliaid. Ewch yn ôl adra bob un, gan mae oddi wrthi fi y daw hyn. A gwrandawsant ar air yr arglwydd. A dychwelyd adra yn ôl gair yr arglwydd. Adeiladodd Jeroboam Sicham y mynyddir Ephraim i fyw yno. Ond wedyn gadawodd y fan ac adeiladu Peniwel. Meddyliodd Jeroboam, yn awr efalla y dychwel y frenhiniaeth at linach Dafydd. Os ar bobl hyn i offrymu yn hir arglwydd yn Jerusalem, yna fe fydd calon y bobl hyn yn troi nôl at ei meistr Rehoboam brenin Jiwda. Fe'n lladdant i a dychwelyd at Rehoboam brenin Jiwda. Felly cymerodd y brenin gyngor a gwneud dau lo air a dweud wrth y bobl y mae'n ormod i chi fynd i fyny i Jerusalem. Dyma dy ddiwia, Israel, yr rhai a ddaeth â chi i fyny o'r aifft. Gosodwyd un eilin i fyny y methel a rhoi'r llall yn dan. Ond bu hyn yn achos pechu, oherwydd yr oedd y bobl yn mynd i addoli'r naill i fethel a'r llall i dan. Wedi iddo godi uchelfeydd, urddodd offeiriaid o blith y bobl i gyd, heb iddynt fod yn lefiaid. Sefydlodd Jeroboam wyl o bererindod ar y 15fad dydd o'r 8fad mis, fel yr wyl o bererindod oedd yn Jiwda, ac roedd ynta yn offrymu ar yr allor. Dyna sut y gnau y methel ac a berthu i'r lloi a luniodd. Hefyd fe osododd y methel offeiriaid yr uchelfeydd a godwyd ganddo. Fe offrymodd ar yr allor a wnaeth y methel ar y 15fad dydd o'r 8fad mis. Dyfeisiodd ddyddiad iddo ei hun. Lluniodd wyl o bererindod i'r Israeliaid ac aeth o'i hun at yr allor i offrymu. Duw bia y clod am ei air. Dowch i ni weddio.
Dad Nefol, diolchwn i ti am gyfle newydd i thaddoli di. Da ni'n gwneud hynny yn enw yr Arglwydd Iesu Grist yn gwaredwr. Da ni'n dod nid yn ynheiddiant yn hunan, ond yn ei heiddiant o. Da ni'n dod gan edrych i'th gyfeiriad di. Da ni'n cydnabod mai tydi sydd yw, a neb na dim arall. Maddau ni, bob tuad sydd yno ni, i ddyrchafu pethau eraill i'r man rwy ti i fod i'w gael yn ein bywydau ni. Maddau ni bod ni yn dieddol o beidio a gwrando ar dy air di. Maddau ni bob gwendid a methiant sydd yna yn ynhyddoli at ni pan ddeiwn ni'n hyd. Maddau ni'n diffyg ceisio. Ti di'r brenin mawr, ti di arglwydd yr arglwyddi. Ti di'r un sy'n llywodraethu dros nefoedd a deiar. Ti di'r un sy wedi llunio nef a llawr. Ti di'r un sy wedi cynnal dy greadigaeth. Ti di'r un sydd yn dal i wneud hynny. Ac arglwydd ein Duw, ti di'r un sy'n rheoli ac yn lliwio yn holl flynyddodd ni. Arglwydd ym mhob dim arwain ni trwy dy lan ysbryd, a boed i'r cyfan amdano ni fod yn ogoniant i thenw ardderchog di dy hun. Da ni'n diolch i ti am dy fab Iesu Grist ac am y cyfan yma o wedi i gyflawni trosto ni. Da ni'n diolch i ti am bopeth a ddysgodd o yn ystod dyddiau i gnawd. Da ni'n diolch i ti am bopeth y mae o'n parhau i'w ddysgu, i'w bobl hyd yn oed yn yn dyddiau ni. Da ni'n diolch i ti, Dad Nefol, bod hwn, yr un, yr ydyn ni, yn dod o'th flaen di drwyddo, yn waredwr cry i'r gwan. Da ni'n diolch i ti bod hwn yn un sydd wedi i roi di hunan yn aberth ar galfaria yn yn lle ni. A da ni yn erfyn arna ti i sicrhau bod pob cof am y cyfiawn Iesu yn cysuro dy bobl di, yn llawenhau dy saint ac yn dyrchafu enw yn Duw ni yn yn llith. Clyw ni, Arglwydd, yn cyflwyno bawb sydd ar y meddyliau ni wrth i ni fentrau mewn i oedfa heddiw. Clyw yn gweddia dros bawb sy'n wael. Clyw yn gweddia dros yr rhai y gwyddo ni amdanyn nhw a'u cur a'u poen. Clyw yn gweddia ni dros y galaris. Arglwydd boed i efengil dy fab Iesu Grist. Ddod a'i goleini a'i gobaith i bawb sydd mewn gwir a dwfn angen am y pethau hyn. Yn dy drigaredd clyw yn cri, maddau ni o'r newydd yn beia, yn enw ac yn heiddiant Iesu Grist yn unig. Amen. Oddi wrthi fi y daw hyn. Rhan o'r bedwaradd adnod ar hugian o'r ddeuddegfad benod yn llyfr cynta'r Brenhinoedd, oddi wrthi fi y daw hyn. Tybed beth sydd ora gynnoch chi i wneud gynta. Fe darllen nofal yn ta wylio ffilm o'r nofal hynno. Well gen i ddarllen y nofal gynta. O wbod sut mae'r stori yn gorffan, mae'n haws gen i dreulio ryw ddwyawr yn gwylio'r ffilm na meddwl am gychwyn llyfr o ganodd o didalena a gwybod yn union yn debyg i'r diwedd. A phrofiad rhyfedd ydy darllen y ddeuddegfad benod yma yn llyfr cynta'r Brenhinoedd. Wedi darllen y benod flaenorol, da ni'n gwybod bod y deyrnas i gael ei rhannu.
Mae ti'r Roboam yn mynd i lywodraethu yng ngogladd y wlad dros lwytha Israel, a mae Rehoboam fab Solomon yn mynd i lywodraethu fel brenin yn y de, ynde dros lwyth Juda a Benjamin. Ac wrth arllan y bennod yn hun, o'n i'n teimlo bod fi yn rhyw feddwl dwi'n gwybod hyn, ynde, wrth i'r stori ddatblygu, ynde, rhyw deimlad dwi'n gwybod hyn yn barod. Ond wrth gwrs, da ni ddim wedi cael manylion yr hanes cyn hyn yn llyfr cynta'r Brenhinoedd. Be da ni wedi gael ydy cyhoeddiad Duw bod y pethau yma yn mynd i ddigwydd. Mae Duw wedi deud wrth Solomon, gan mai dyma dy ddewis, ac nad wyt wedi cadw fy nghyfamod na'm deddfa a o'r chymynais i ti, yr wyf amrwygo'r deyrnas o ddiwrthyt a'i rhoi i un o thwysion. Ac yna, mi gadarnhawyd y gair yna, gyn y proffwyd Ahaia, wrth iddo fod oedd anegas Duw i Jeroboam, yr wyf ar rwygo'r deyrnas o afal Solomon, a rhoi di ti ddeg o'r llwytha, ond caiff o un llwyth er mwyn fy ngwas Dafydd ac er mwyn Jerusalem, y ddinas a ddewisais allan o holl llwytha Israel. Da wedi dall hynna at ddiwadd i oes. Da ni'n darllen eto yn y bennod linorol. Ceisiodd Solomon ladd Jeroboam, ond ffodd Jeroboam draw i'r aifft at Sisac brenin yr aifft. Ac yn fanno, y bu Jeroboam wedyn. Ac yna, wedi 20 mlynedd o deyrnasiad mi fydd arw Solomon. A mae ei fab o Rehoboam yn dod yn frenin yn ei lefo. Ac yn amlwg mae hwnnw'n disgwyl rhwydd hynt i lywodraethu dros y wlad gyfad. Yna fwriad Rehoboam pan mae o yn teithio i Sicham i gael ei urddo yn frenin gyn holl bobl Israel. A mi edrychwn ni felly ar yr hyn sydd yn digwydd ar ôl marwolaeth Solomon. Ac yn y bennod yma, dwi'n chi ni sylwi ar dri pheth heddiw yma. Gwiriondab Rehoboam, gwrthryfal Jeroboam a geiria Semaia. Yn gyntaf, gwiriondab Rehoboam. Mae yna fwy nag un ystyr i'r gair gwiriondab yn does. Mi fedar o olygu diniweidrwydd, cywirdab, purdab neu hyd yn oed berffeithrwydd. Ac oedd arllan adnod 24 yn y bennod yma a gwrandawsant ar air yr arglwydd a dychwelyd adra yn ôl gair yr arglwydd, mi fedrach chi feddwl mae yn yr ystyr ganmoliaethus yma i'r gair gwiriondeb yr ydw i'n cyfeirio at Rehoboam. Ond fedrach chi ddim bod yn bellach o'ch lle o feddwl felly. Mae'r adnod yna'n swnio mor addawol yn dydi o'i chymryd allan o'i chyd-destun. Ond os am byd calonogol am Rehoboam wrth i ni i weld o yn fama, nag am Jeroboam, ynde, prif gymeriad arall y bennod pan mae hwnna yn dod nôl i'r stori. Ystyr arall i'r gair gwiriondab sy'n gynni, pa dwi'n i ddefnyddio fe'i gyfeirio at Rehoboam heddiw, sef ffolinab ac ynfydrwydd. Mae o'n mynd i Sicham i'w urddon frenin, ond cyn bod hynny'n digwydd, mae Jeroboam yn cael ei alw nôl o'r aifft gyn holl gynulliad Israel. A maen nhw'n gwneud hynny er mwyn i Jeroboam i harwain nhw, i edliw i Rehoboam. Yr hyn yma Solomon i dad o wedi i wneud wrth osod beichiau trwm ar ei bobl. A maen nhw'n pwyso ar Rehoboam i sgafnhau'r beichiau hynny, fel y bydd y bobl yn barod i'w wasanaethu fo. Mae Rehoboam yn ei hanfon nhw ffwr gan ddeud wrthyn nhw ddod yn ôl ymhen tridia. Mae o isio cyngor,
Mae o am holi heniriaid i dad er mwyn gweld be ddyla fo i wneud. A mae'r heniriaid yn dod â chyngor doeth iddo fo. A di hynna ddim yn syndod yn actio o feddwl bod y bobl yma wedi gwasanaethu Solomon oedd yn enwog am iddo i thineb, am yr hanheleitha o'i deyrnasiad. A'r cyngor mae o'n ei gael ydy i fod yn ffeind wrth i bobl. Mae'r heniriaid yn deitho fo, os gwnei di i gwasanaethu nhw, er mwyn sicrhau'r gorau iddyn nhw, fel brenin, byddant yn weision i ti am byth. Ond mae'r Rehoboam yn gwrthod y cyngor. A mae o'n hytrach yn holi y dynion ifanc sydd o'i gwmpas o yn y llys i gyfoedio nhw ei hun. A'i cyngor nhw ydy bod Rehoboam yn dangos i ddannaf ac yn rhybuddio'r bobl i ddahafio. Ac yn deud wrthyn nhw, os na nawn nhw hynny, y bydd o yn gletach arnyn nhw. I rhoi nhw yn eu lle sydd angen, meddai'r dynion ifanc yma wrth Rehoboam. Dangos ydyn nhw pwdi'r bos. Ac yn ei wirioneddab, mae Rehoboam yn gwrando ar y cyngor yna. At ddiwedd i oes, mae'n wir yn dydi bod Solomon wedi cefnu ar Dduw ac wedi ymddwyn yn anoeth. Ond am ran helaetha i deyrnasiad o doethinab oedd yn ei nodweddu fo. Ac o'r cychwyn cyntaf fel arall mae hi efo Rehoboam i fab. Os mae doethinab oedd yn nodweddu'r tad, gwiriondab sy'n rwan yn nodweddu'r mab. Gwiriondab Rehoboam, yr ail beth, drychwn ni arno fod i gwrthryfal Jeroboam. Wedi i alw'n ôl o'r aifft gan bobl Israel, mae Jeroboam yn arwain yr alwad a'r Rehoboam i'w trin nhw yn well nag yr oedd i dad Solomon di gwneud. Ond mae eisiau bod yn glir ydoes, nid cynrychiolid undab yn dod i bledio am ymoda teg ar annu bobl ydy Jeroboam. Dyd y gwir, da ni'm yn medru bod yn hollol sicr faint o sail oedd i'r gwyn. Mae'n wir yn dydi bod Solomon wedi gosod llafur gorfod ar bobl o blith y cenhedloedd eraill. Ond adnod 22 yn y nawfad bennod, ni wnaeth yr un o'r Israeliaid yn geithwas, hwy oedd i filwyr, i swyddogion, i gadfridogion, a'i gapteiniaid, a ffeniciaid i gerbyda a'i feirch. Ond mae bosib bod na orddeud yn fama. Neu hyd yn oed gam gyhyddo Solomon o fod yn galad. Cofiwch bod Jeroboam, yr un sy'n arwain y ddirprwyaeth yma at y brenin, a dyfynnu adnod 29 yn y bennod linorol, mae Jeroboam yn ŵr medrus. A phan welodd Solomon sut yr oedd y llanc yn gwneud ei waith, gwnaeth ef yn arolygwr dros holl fintau llafur gorfod llwyth Joseph. Mae'n rhyfedd yn dydi, clywed Jeroboam yn edliw yn fama, a fynta wedi ddyrchafu i fod yn arolygwr. Yn rhinwedd y swydd honno, mi oedd gen y dyn yma rhywfaint o gyfrifoldab i hun yn doedd dros y ffordd yr oedd y bobl yn cael eu trin dan law Solomon. Ond beth bynnag y gwir am yr amodau gwaith oedd i bod ar y bobl yma, gwrthryfal sydd yn fama ar ran pobl Jeroboam. Mae'r gwas yma i Solomon yn gweld cyfle i fod yn llawer iawn mwy na gwas. Mae o a'i fryd ar fod yn frenin. Felly mae'n tridia, mae Jeroboam a'r bobl yn dod yn ôl at Rehoboam. Mae nhw'n dod i gael atab Rehoboam.
a wedi ei gael o, i hymatab nhw wedi cyhoeddi i gwrth ryfel. Pa ran sydd i ni ynafydd? Nid oes cyfran i ni y mab Jesse. Adre eith bebyll Israel, edrach at dy dyd y hun ddafydd. Nid gwrthod Rehoboam yn unig y mae'r rhain yn ei wneud, ond gwrthod popeth y mae hwnnw'n ei gynrychioli. Ar ôl 20 mlynedd o deyrnasiad ddoeth, 20 mlynedd o heddwch yn y wlad, ar ôl y blynyddoedd o godi'r deml a gosod trefn ar addoliad y bobl, mae'r rhain yn gwrthod y cyfan. Maen nhw'n gwrthryfela yn erbyn Rehoboam ac yn gwrthod brenhiniaeth Solomon a Dafydd. Pa ran sydd i ni yn nafydd? Mae tasan nhw ond wedi sylweddoli be oeddan nhw yn ei ddeud a be oeddan nhw'n ei wneud. Gwrthod bob dim. Roedd Dafydd wedi i addo a pob peth oedd wedi i addo i hwnnw. Cefni ar bob peth roedd Duw wedi ddeud am linach Dafydd, a'r brenin a ddeiar i'w ddwrnod i deyrnasu am byth. Heb yn wybod iddyn nhw hunan, mae'r bobl yma, de dros 900 o flynyddoedd cyn geni yr arglwydd Iesu Grist, yn ernes o'r holl bobl yna ar hyd yr oesoedd wedyn, fyddan gwrthod yr arglwydd Iesu Grist, gwrthod y Meseia, yr un sy'n fab Dafydd ac yn fab Duw. Mor gyffredin ynde, mor drist, y grif pryd bynnag dan ni'n ei chlwa ti, pa ran sydd i ni yn nafydd. Be sydd awnelo Crist a fi? Be sydd ganddo fo i'w gynnig i mi? Dos arna i mwy isio fo na dim byd sydd ganddo ar ynghyfari. Mae hyn yn dod yn amlwg yn nes ymlaen yn dydy, y gwrthryfel yma, wedi cael ei urddo yn frenin ar lwytha'r gogledd, a chodi Sicham ac yna Peniwel i fyw yn dynol. Mae Jeroboam yn dechrau teimlo yn ansicr. Beth peta pobl y gogledd yn gweld isio teml Jerusalem ar addoliad? A be petai nhw o droi nôl at Jerusalem a'r deml yn troi nôl at Rehoboam ac yn lladd Jeroboam. Ac i sicrhau na fydd hynna'n digwydd, mae Jeroboam yn penderfynu llunio 2 lo air. A mae'n ei gosod nhw y Methel a Dan. A mae'n dod yn fwy amlwg wrth i'r stori fynd ymlaen rwan. Nad gwrthod Rehoboam a'i deyrnasiad yma hwn yn ei wneud, ond gwrthryfela drwy wneud hynny yn erbyn Duw ei hun. A da ni'n ei weld o yn y fan yma, yn de adnod 20 ac 8 ymlaen. Mae o'n llunio y lloi air, torri'r gorchymyn amlwg na i ti ddelw gerfiedig. Mae o yn urddo offeiriaid, nad oedd nhw yn lefiaid yn ôl y drefn yr oedd Duw wedi i gosod ar gyfer yr offeiriaid. Mae o'n sefydlu gwyl fel yr wyl o Bererindod yn Jerusalem. Mae o'n dyfeisio dyddiad iddo ei hun. Mae Jeroboam yn troi cefn ar Duw ac ar yr addoliad yr oedd Duw, nid Dafydd, nid Solomon, wedi ordeinio. Mae yn gosod yn ei le addoliad o'i ddewis a'i ddyfais ei hun. Ac o'n i dyna grynhoi pob gwrthryfel yn erbyn Duw. Da ni ddim yn derbyn yr hyn y mae o yn ei ddeud. Da ni ddim am gredu yr hyn y mae o yn ei gyhoeddi. Da ni ddim am lynu wrth yr hyn y bu'r eglwys yn ei
ddysgu a'i arddal ar hyd y canrifodd. Da ni ddim yn gweld na gwerth na synwyr i'r hen gredoa a'r hen athrawiaethau. Mi luniwn ni'n cred yn hunan, neu'n diffyg cred yn hunan. A mi nawn ni hyn hyd yn oed yn enw Crist. Mi ddaliwn ni i arddel i enw fo, a mi benderfynwn ni sut i ddiffinio y Crist yna. Mi fynwn ni'r hawl i ddiystyru unrhyw beth y mae hwn yn ei wneud. Ac yn ei ddeud, de sydd heb fod at yn dant ni, mae gwrthryfel Jeroboam yn crynhoi gwrthryfel cymaint yn erbyn Dyw ym mhob oes. A dyna felly'r ddeuddegfad bennod. Gwirionedd Rehoboam a gwrthryfel Jeroboam. Bosib bod nhw'n y drefn anghywir, ac y dylwn ni sôn am y gwrthryfel gyntaf ac yna am gwirionedd Rehoboam. Ond beth bynnag y drefn, de, ar un wedd na'r stori gyfa. Mae yna dyndra a chyffro yn fama, a thu ôl i'r cyfan, mae'r ddau ddyn yma a mae'r ddau beth yma. Gwrthryfel yn ail a gwirionedd y llall. Ond ar wedd arall, wrth gwrs, da ni wedi dechrau dallt y bennod yma. Mae yna fwy i'w ddeud. Da ni wedi gweld rhan Rehoboam, da ni wedi gweld rhan Jeroboam. Ond da ni ddim wedi sôn am ran Dyw yn y cyfan, ac felly da ni'n dod at y trydydd peth. Da ni'n dod at eiria Semaia. Mae yna ddau beth y medrwn ni i ddeud am ran Dyw yn yr hanes yma. Beth cyntaf ydy bod Dyw wedi rhagfynegu'r hyn sy'n digwydd. Mi sonis i yn bod ni'n gwybod o'r dechrau y bydda'r deyrnas yn cael ei rhannu'n ddwy. Am fod Dyw eisoes wedi rhagfynegu'r peth. Mae e wedi deud hyn wrth Solomon, mae e wedi cyhoeddi trwy'r proffwyd a haia wrth Jeroboam. Ddyla darllan yn y bennod am raniad y deyrnas ddim yn syni ni, gan fod Dyw wedi deud mae dyna sy'n mynd i ddigwydd. Ond mae yna ail beth i'w ddeud am ran Dyw yn yr hanes yma. Da ni'n dod at y bymthegfad adnod yn y bennod. Felly ni wrandawodd y brenin ar y bobl, oherwydd fel hyn y tynghedwyd gan yr arglwydd, er mwyn i'r arglwydd gyflawni'r gair a lefarodd drwy a hyia o seilo wrth Jeroboam fab Nebat. Ac yna, da ni'n dod at eiria Semaia, y proffwyd wrth Rehoboam. Ar ôl i Jeroboam gael ei urddo yn frenin, mae Rehoboam yn codi'r fyddin efo'r bwriad o fynd i ymosod ar yr Israeliaid a chipio y frenhiniaeth ogleddol yn ôl. Mae'n mynd i ryfela yn erbyn Israel i adennill y frenhiniaeth i Rehoboam fab Solomon. Ond gair Dyw iddo fo trwy Semaia ydy, fel hyn y dywed yr arglwydd. Peidiwch â mynd i ryfela yn erbyn eich brodyr yr Israeliaid, ewch yn ôl adra bob un, gan mae oddi wrth i fi y daw hyn. Mae hynny'n y bedwaredd adnod ar hygian. Oddi wrth i fi y daw hyn, medd yr arglwydd. A dyna gadarnhau'r peth ynde. Nid dim ond rhag fynegu rhaniad y deyrnas y mae Dyw yn ei wneud. Mae'r gwir yn ddyfnach na hynna o lawer. Achos trefn Dyw sydd ar waith yn fama. Mae'r adnodau dwi newydd i dyfynnu rwan yn dangos hynny i ni. Dyw sydd yma yn rhannu'r
deyrnes. Diw sy'n rheoli dros y cyfan. Gwiriondab Rehoboam, gwrthryfel Jeroboam, mae'r ddau beth yna yn real yn dyn. Mae'r dynion yma'n gyfrifol am yr hyn neithon hw. Mi oedd y naill yn wirion. Mi wnaeth y llall wrth ryfela. Ond sylwch chi beth sy'n cael ei ddeud. Diw sydd yma. Oddi wrth i fi y daw hyn. Ddylwch chi am wiriondab Rehoboam yn gwrthod cyngor doeth i heneriaid. Mi benderfynodd fo wrthod. Fo a neb arall oedd yn gyfrifol am hynna. Ac am yr hyn, dilynodd y gwiriondab yna. Tasaf o ddim wedi bod mor ffôl, mi fydda pethau wedi bod yn wahanol. Ac eto, yr hyn sy'n cael ei ddeud wrtho ni ydy, ni wrandawodd y brenin ar y bobl oherwydd fel hyn y tynghedwyd gan yr arglwydd. Er mwyn i'r arglwydd gyflawni'r gair a lefarodd drwy aheia o seilo wrth Jeroboam fab Nebat, roedd gwiriondab Rehoboam yn llaw Duw. Mi oedd Duw yn rheoli dros y cwbl. Rehoboam benderfynodd wrthod y cyngor doeth a derbyn cyngor salach i gyfoedion. Ac os oedd o wedi clywed gan Solomon, be oedd Duw wedi i ddeud fydda'n digwydd, mi oedd hwn yn ddwbl gwirion yn doedd. Na fydda fo wedi gwrando ar yr hyn yr oedd yr hyn i'r iaid yn ei ddeud wrtho fo. Ond er hynny, Duw sy'n cyflawni i fwriad. Ac yna gwrthryfel Jeroboam yn erbyn y brenin, ac yn erbyn i Duw. Fo benderfynodd ddilyn y trywydd yna. Mi allsaf o fod wedi aros yn yr aifft. Mi allsaf o fod wedi gwrthod galwad yr Israeliaid i ddod i'w harwain o. Mae'n wir bod o wedi cael gair gyn y proffwyd a haia yn deud y byddaf o yn dod yn frenin. Ond ddylen ni ddim am un eiliad gredu. Mae'r hyn sy'n ei gymall o ydy awydd i gyflawni bwriadau Duw. Mae'r hyn nath hwn wrth sefydlu'r addoliad y Methel a Dan yn dangos hynny'n glir yn dydy. Achos mi oedd negas Duw trwy a haia i Jeroboam wedi bod yn gwbl eglur. Os gwrandawi ar bopeth a o'r chymynaf a rhodio yn fy ffyrdd a gwneud yr hyn sy'n iawn genit, sef cadw fy neddfa am gorchmynion fel y gwnaeth fy ngwas Dafydd, byddaf gyda thi a chodaf i ti di sicr fel y gwneithu mi Dafydd. Dyma'r geiriau yna yn adod 38 yn yr unfad benod ar ddeg. Nid gwneud yr hyn mae Duw isio fo'i wneud yma Jeroboam. Nid i fuddod i Duw sydd yn ei gymall o. Fel arall yn llwyr, gwrthryfela'n erbyn Duw y mae o. Lle mae Duw wedi sôn am rodio yn fy ffyrdd fel y gwnaeth Dafydd fy ngwas, yr ysgogiad i Jeroboam ydy cri'r bobl, pa ran sydd i ni yn Dafydd. Nid oes cyfran i ni y mab Jesse. Rwan, y bobl yma, y dynion yma, y ddau frenin yma, sy'n gyfrifol ac yn atebol am ei gwiriondeb a'i gwrthryfel. Dyna di'r gwir. Efo ei gilydd, maen nhw'n cyflwyno darlun digalon o'r genedl mewn cyfnod tywyll iawn. Ac mewn perig o gefnu ar Duw yn llwyr. Wel, y fath drihenni sy'na yn ddama ynde.
a'r deyrnas yn cael eu rhwygo yn ddwy. Y fath drienni pan mae'r rhanhelaethau'r genedl yn cefnu ar y brenin ro Dyw wedi osod. Cefnu ar y deml a'i haddoliad a'i defoda. Cefnu ar yr addewidion a'r oed am frenin a gwaredwr. Ond yr un mor wir ydy'r ffaith mae bwriad Dyw oedd hyn i gyd. Mae Dyw'n goriwch lywodraethu dros y cyfan sy'n digwydd. Mae o'n defnyddio hyd yn oed tholineb a gwrthryfal y ddau frenin i'w bwrpas i hyn. Mae'r rheswm dros rannu'r deyrnas yn amlwg. A be ydy'r rheswm yna? Gwiriondab, un dyn, gwrthryfal dyn arall. Ac y rheswm dros rannu'r deyrnas ydy bod Dyw wedi penderfynu gwneud hynny. Mae Dyw yn ordeinio i wneud hyn oherwydd gwrthryfal blaenorol y bobl, oherwydd yr hyn a wnaeth Solomon wrth iddo fo fynd ar ôl Duwia diarth. Dyna'r gwir drasio di yn fama. De bod hyn yn dod o ddi wrth yr arglwydd ar y bobl. Nid Rehoboam, nid Jeroboam, ynde sy'n gyfrifol yn y pen draw. Pwdy'n hw, beth bynnag, ynde i beryglu bwriadau Dyw ac i rwystro gwaith Dyw. Rhoi gormod o gredu tydyn nhw, fysa ni, ynde tasa ni yn deud mae'n hw sy'n gyfrifol yn y pen draw. Mae'r deyrnas yn cael ei rhannu am fod Dyw yn gweithredu yn y peth. Fo sydd wedi deud mae fel hyn y mae pethau yn mynd i fod. Y fo ddigiodd wrth Solomon. Fo ddudodd gan mai dyma dy ddewis yr wyf amrwygo'r deyrnas oddi wrthyt. Meddyliwch chi am Judas Iscariot a mi welwch chi yr un gwirionadd ar waith yn fano yn gwelwch. Mi oedd hwnnw'n gwbl gyfrifol am fradychu Iesu Grist yn dweud. Oedd o'n eog o weithrad ofnadwy. Fo benderfynodd dderbyn y deg darn arian a'r hugian am fradychu yr Iesu. Ac eto, tu cefn i'r bwriad yna ac i'r brad yna, mi oedd Dyw yn cyflawni i fwriad o. Oedd yr arglwydd Iesu Grist wedi dod i'r byd er mwyn un peth, er mwyn marw ar groes Calfaria. Roedd rhaid iddo fo gael i ladd, roedd rhaid iddo fo gael i ddal, roedd rhaid iddo fo gael i fradychu. Roedd hyn oll yn rhan o gynllun Dyw. Mae'r Iesu'n deud yn Efengyl Matthew, 6 benod ar hugian a'r 4 adnod ar hugian, y mae mab y dyn yn wir yn ymadal, fel y mae'n ysgrifenedig amdano. Ond gwae'r dyn hwnnw y bradychu'r mab y dyn ganddo. Mae Dyw ar ei orsedd. Mae'n cyflawni i fwriadau. Er gweitha gwyddiondab Rehoboam. Er gweitha gwrthryfal Jeroboam. Er gweitha brad Judas Iscariot. Mae Dyw'n cyflawni i fwriadau. Hyd yn oed drwy yr holl bethau yna sydd ddim wrth i fod o. Os am esgus i'r un o'r bobl yma am yr hyn maen nhw yn ei wneud, dydy'r ffaith bod Dyw yn rheoli dros y cyfan
ac yn troi'r cyfan er mwyn cyflawni i bwrpas yn lleihau dim ar eu cyfrifoldab nhw. Diolch yn ei gwneud nhw'n ddieuog mewn unrhyw ffordd. Achos dymuniad Duw ydy ein bod ni'n ddoeth. Dymuniad Duw ydy ein bod ni yn gwrando arno. Dymuniad Duw ydy ein bod ni yn ffyddlon iddo. Dowch i ni weddio am ras i rodio ni ffyrdd. Dowch i ni weddio am gymorth i wneud pob dim yn ôl i wyllus o. Mae gan Dduw i fwriad a'i bwrpas, a mae o'n rheoli dros bob dim sydd yn digwydd er mwyn cyflawni'r bwriadau hyn. Mewn ffordd fydd o'n cyflawni i fwriad o, hefo'n cydweithrediad ni neu hebddo fo. Di Duw ddim yn dibynnu arno ni. Di llwyddiant i waith o ddim yn dibynnu arno ni. Ond fedrwn ni chwaith i'm rhwystro i waith o. Hyd yn oed trwy yn gwiriondab, yn gwrthryfel na'n brad. Mi ddoth pobl Jiwda i ddallt hynny. Debyg nad oedden nhw'n dallt be o'n digwydd i ddechrau pan nath y deg llwyth ar ôl Jeroboam. Fe doedden nhw ddim yn dallt lawr yn Jiwda, doedden nhw'n dallt pam bod y lleill wedi cefnu. A roedden nhw am godi dan arweiniad Rehoboam yn erbyn pobl Israel. Ond mi gawson nhw wybod y gwir. Oddi wrthi fi y daw hyn. A'i hymatab nhw, clod iddyn nhw, oedd gwrandawsant ar air yr arglwydd a dychwelyd adra yn ôl gair yr arglwydd. Mi gredodd pobl Jiwda, pobl Benjamin, yr hyn ddudodd Duw. Mi wnaethon nhw ymddiried yn y ffaith mae wyllus yr arglwydd sy'n cael ei gweithio allan yn y cyfan. A mae'r rhaid, fel dwi'n deud, mae'r rhaid rhoi clod iddyn nhw am hynny, a mae'r rhaid cydnabod bod i Rehoboam ran yn hynny hefyd. Mae yna bwynt y dŵad lle mae nhw yn ymostwn ac yn derbyn. Ia, Duw sydd yn y fan yma. Duw sydd yn gweithredu. Duw sydd yn arwain y cyfan. A dowch i ni na gredu i fod o wrth y lliw o hyd. Mae Duw'n gwybod o hyd be mae o yn ei wneud. A meddylwch chi am yr eglwys heddiw, ledlad byd ac yn gwlad ni. Mae Duw'n gwybod y cwbl amdani. Mae o'n gwybod am ei llwyddiannau, mae o'n gwybod am y manna hynny'n yn byd ni heddiw sydd yn profi bendith fawr, ond mae o'n gwybod am drienni a thlodi i eglwys hefyd. Mae o'n gwybod am ei diffygion mawr hi. Mae o'n gwybod am ei gofyd hi. Mae o'n gwybod am ei hiraeth i am fendith yn ef. Mae'n rhwydd iawn meddwl bod y cwbl allan o reolaeth yn dydy. Yn enwedig byddwn ni'n edrach ar gyflwr yr eglwys yn gwlad ni'n hunan. Ac o fewn yr eglwys mae yna wiriondab, a mae yna fethiant ac mae yna amarodrwydd i wrando ar lais Duw a chymryd arweiniad ganddo fo. Mae yna wrthryfel hyd yn oed o fewn i eglwys yn erbyn i gyfraith o. Mae yna wrthod rhodio yn ffyddlon. Mae yna wrthod rhoed iddo fo'r lle blaena ar adegau. Mae yna addoliad tlawd. Mae yna eilunod yn cael ei gosod. Mae yna fethiant i'w ddyrchafu fo ym mhob dim. Ond hyn i gyd, cysur Duw, a dowch i ni bwysleisio hyn wrth ddod at y diwedd heddiw. Y cysur ydy bod Duw yn dal yn ben.
a mae o'n dal i gyflawni i fwriadau. Mae'r gwaith yn ddiogel yn ei law, a diolch am hynny. Ar brydia, mae hynny'n golygu bod na rwygo a bod na ddymchwel. A tasa ni bod yn onest, mae'n ymddangos i ni yn aml yn dydi bod hynny'n rhan o brofiad yr eglwys yn yn gwlad ni ar hyn o bryd. De bod na dynnu lawr. Ond negas y bennod yma ydy mae'r arglwydd Dduw ei hun sydd wrth y lliw o hyd, y fo sydd o hyd yn ben, a fo sydd yn dal i gyflawni i fwriadau drwy'r cyfan. Oddi wrthi fi y daw hyn. Dad Nefol, derbyn di yn haddoliad ni'r bore yma. Agora ar bob deisyfiad a bendithiad i dy waith yn ymplith ni. Atgoffa ni yn barhaus. Dy fod ti wrth y lliw o hyd a bod dy waith di'n ddiogel yn dylaw. A gras yn harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân. O'n aros gyda ni heddiw ac hyd yn oes oesoedd. Amen.